cubanos nos une no solo la cultura, los lugares que nos gustan, la comida típica, las vivencias comunes, la música y el particular sentido del humor. A los cubanos nos une y distingue también nuestra lengua, esa particular manera de hablar que tenemos y las muchas palabras que en nuestra tierra significan algo especial y propio. A continuación dejamos una lista de 15 palabras que para nosotros tienen un significado diferente al que posee en otros lugares. Muela. Para la mayoría de los hispanohablantes decir muela supone referirse a una pieza dental. Sin embargo, si un cubano habla de tremenda muela, no se está refiriendo a un diente de grandes dimensiones, sino a una conversación larga y tediosa. Ser un muelero en Cuba, por tanto, no es quien conserva su dentadura intacta, sino quien es propenso a extenderse en sus conversaciones. Almendrón. Muchos se sorprenderían de que este vocablo en Cuba no se use para referirse a un árbol originario de Jamaica, sino que sea la forma en que habitualmente se refieren a nuestros carros antiguos, los almendrones que populan por nuestras calles. Cabilla. Todos sabemos que hay muchas palabras que se emplean como sustitutos de los órganos sexuales. Esta, que en el uso general significa barra de hierro, en la mayor de las Antillas se usa para nombrar al miembro reproductor masculino. La imagen se la debemos, pero todos seguramente tendrán alguna en la mente. Resolver, lo que en otras zonas significa solucionar o determinar, en Cuba, donde muchas cosas no son lo que parecen, los cubanos se las han ingeniado para hacer un uso diferente de este verbo. Resolver en nuestra tierra significa conseguir, obtener algo, generalmente de manera no estándar, regulada o lícita. Botero. Más de uno se sorprendería si le decimos que un botero en Cuba no es quien hace o vende botas, ni mucho menos el patrón de un barco, sino el chofer que se dedica a ofrecer el servicio de taxista particular. Gusano, nombre que se le atribuye a una larva. Sin embargo, en Cuba es una forma despectiva que desde el poder se ha usado para designar a quienes se manifiestan contrarios al régimen. Puro. Para muchos hablar de un puro cubano es hablar de un buen tabaco. Para los cubanos, en cambio, hablar de un puro es hablar coloquialmente del progenitor, padre o de un señor mayor. Barbacoa. En Cuba tener una barbacoa en la casa no es contar con una parrilla para hacer asados. En muchas viviendas, usualmente antiguas, de puntal alto y de pocos metros cuadrados, se construyen barbacoas para agregarles un piso interior y solucionar así los problemas de espacio. Socio. Ni aún en la floreciente economía privada, ni en la proliferación de pequeños negocios en Cuba, la palabra socio significa compañero de sociedad o empresa. En Cuba, un socio es un amigo, un compañero o un colega. Camello. Si dijéramos que en Cuba hay camellos, muchos pensarían que nos hemos vuelto locos o que somos unos pequeños ignorantes. Pero no nos referimos al animal, sino a un engendro que surgió en los años de la peor crisis económica cubana como solución a los profundos problemas en el transporte público. Aprovechando el tamaño de las camas de las rastras y la gran potencia de sus motores, se crearon estas adaptaciones, llamadas camellos en Cuba por su apariencia, donde, hacinados y sudorosos, se transportaban diariamente miles de cubanos. Pepino. En Cuba hay pepinos y se les consume mucho en las ensaladas. Sin embargo, en Cuba también se les llama pepinos a las botellas plásticas usadas para envasar refrescos o agua, generalmente con capacidad no inferior a 1 litro. Paladar. Los cubanos carecemos de muchas cosas, sin embargo, tenemos como el resto de los mortales esa parte interior y superior de la cavidad bucal. Tenemos gusto y sensibilidad para discernir los sabores, pero en Cuba cuando se habla de paladar se hace alusión, además, a los negocios particulares dedicados a la gastronomía. Beca. En muchos países ganarse u obtener una beca es ser beneficiario de una ayuda o subvención para cursar estudios. En Cuba, las becas son centros escolares con régimen internado. De hecho, muchos cubanos estudiamos en becas. Pacotilla. Si consultamos alguno de los muchos diccionarios disponibles, veremos que la primera definición de esta palabra es conjunto de mercancías que la tripulación de un buque puede embarcar libre de flete. En Cuba, la pacotilla hace referencia a prendas o complementos a los que se les otorga cierto valor, en tanto permiten ostentar determinado estatus o poder adquisitivo. No obstante, cuando se dice de pacotilla, también significa algo de poco valor. Monstruo. Se aplica a cualquier cosa fantástica que exceda los límites de lo esperado o de su naturaleza. En muchos sitios, además, decir monstruo a una persona es decirle feo. Pero para los cubanos ser un monstruo de mujer no es ser mala ni fea, sino poseer notable atractivo y belleza, o tener además una gran capacidad para hacer algo. Como podemos ver, muchas son las palabras que se nos quedan en el tintero, algunas más usadas por unos, otras menos. Lo que no cabe duda es que el vocabulario cubano, además de ser curioso y estar en constante cambio, forma parte de la cubanía que nos caracteriza. ¿Y tú? ¿Conoces alguna otra palabra?